Jail te bi kinia life thakise, life te ki hoise hua nai. Moi tu real story loi kena sorom nai neki, jor kuri kena la life te ki hobo nai. Etu video para tak share kuri dibi. Ya sob ki moi humble request, moi apni khan ki maaf mangi ase. Once again, welcome back to my channel. Hope kuri ase apni khan bi sob bhal ase koina. Aro notun video te aji bi welcome kuri ase. Aji moi khata video ekta apni khan ke sharing kuribole mon jai ase. Ami khan kuntu dikhina ahi ase, Mister PKN koina ekta YouTuber ekta ase. Tai laga condition, tai laga history, tai kineka hoise, ki hoise, poila ja ja moina te eneka hua toh ami khan pra dikhi paise, huni paise. To etu nisna, etu laga opor te ami khan eku kobole nai. Tai pra hi sob etia ami khan la opor te sharing kuribo. Tai etia bishi moina piche te tai eneka condition, situation, tai eneka dukh te thakina bishi deri hua piche te aji eneka tai ahina ase. To tai pra ki koi ase ami khan etu bi janibo. Etia ami khan la opor te ekta pra ekta koi dibo koina koi ase. To last tak sai thakibi, moi short pra kobole ase. Etu karne ami khan dikhi pa nisna tai tu koile Nagaland tu koile first time ase naki koina moi bhabna ekta ase. Tai bicycle cholai kena all Nagaland eneka tai round kurina berai thakishe. Tai dikha laga etu piche te toh North East berabole shuru hoishe. Eneka berai thaka ami khan pa dikhi pai ase. To etu piche te achanak pra he tai eneka situation bia log kurina tai eneka hoi jai ase. Hua piche te, bishi deri hua piche te tai eneka ahina ase. To tai la video ami khan olop sabo. To tai kiman bhal kam kuri kena, tai kiman manu ke madad di kena eneka berai na dikhi paise. Tai bishi bhal kam kura manu ekta ase. To etu nisna bishi manu tai ke bi support kurina eneka dikha bi ami khan dikhi paise. To etu nisna etia bi ami khan tai ke eneka support kuri thakibo. Aro ami khan sob bi dunia te ami khan kiman din thakibo kobo napare. To etu nisna dunia te ami khan olop din thaka time te ekjon ekjon ke morom baji kurina, madad baji kuri kena ami khan ena thakishe koile bishi etu bi ami khan nijor blessing ekta ase. Ami khan olop din thaka time te ekjon ekjon ke suku chuli kena, ekjon ekjon ke bia pai kena, ekjon ekjon ke bia comments kuri kena, mon hurt kuri di kena, mon bia pabole di kena thakishe koile toh kiman ko blessing pabole nohoi. Etu karne morom pra eneka nakuribi. Kun kun la te hoile bi ami khan dunia te thaki ase, galti nohoa manu nathake. Sob manu galti hoi, sob manu galti hoi kena hi manu hoi. Acha, etu karne no one is perfect koa nisna ami khan etu dunia te toh kun bi perfect nathake. Kiba nohole kiba ekta toh galti hua manu thake. Ami khan galti hoi thakishe koile etu jaga te ena galti hoise, eneka hoise toh ami khan pa comments kobo pare. Hoile bi misa misi laga bia comments eneka ase, eneka ase toh eman comments nakuribi. Etia moi ki koi ase, ami khan sob nimite ekjon ekjon ke madad baji kurina aro ekjon ekjon ke morom baji kuri kena ami khan bi ekjon ekjon ke support kurina age jabole karne eneka thakibo de koina ami khan sob nimite etu koi di ase. Ekjon ke nakobo la ekta koi thakishe koile toh morom pra maaf kuri dibi de koina etu koi di ase. To ahibi tai bi ki koi ase etu eke logote sabo. Etu piche te khatam kuribo. Apni khan ke sorry kobole karne ahi ase. Bishi manu ami laga, ami karne bishi manu mon dukh hoi kena, bishi manu tension kuri kena ahishe. First of all, moi apni khan sob ke bi moi maaf mangi ase apni khan ke. Kile mane ami bi bhal rasta di bhal kam kuribo koina khara thaka de ki hoishe bi moi bi najane na. Ki dukh sukh ase, ki mon dukh te thakishe, ki depression te thakishe, nohoishe hoile ki la temptation ekta te moi giri jaishe. Etu toh moi jani ase aro Isor he jani ase. Viewers khan, life eneka thakibo na moi bi bhabna thakai nai, hope hobo, hope bi thakai nai moi bi na. Hoile bi etu sob toh moi la life te temptation ekta nishina hoishe. Hoile bi moi ahibole din te ki bhal kam moi kuri na ahi thakishe, etu bhal kam toh moi continue kuribole ase. Viewers khan, bishi manu pra bishi manu confuse te ase ki kenia hoishe, ki hoishe na. Manu eman chalcha, eman social media, news channel alag alag te eman moi la opor karne eman chalcha hoi jaishe. Enia hoi kena ekbar bhabna kurishe, moi etu YouTube journey te moi nakura hoi jabo, enia bhabna thakishe hoile bi moi etu moi ekbar mistake hua de nohoishe hoile moi duibar mistake hua de ami kile moi piche kuribo. Moi sob chis te bi moi real kam kuri, to hoi, aji moi ki mistake hoi jaise, nohoishe hoile moi ki laga ekta temptation te moi giri jaise. Etu la history loi kena ami real hakikat na itya ki hoise, ki hua nai, ami la life te ki hoise, hua nai, moi etu real story loi kena moi content banai. Etu karne moi real story loi kena moi apni khan la age te content banai ase. Etu karne viewers khan, manu para mistake hoi jai sob chis te bi. Ami bi manu ase, apni bi manu ase. Manu para, manu la life te ahibole din te ki log pabo, kun para kobo naparibo, etu he ase. Moi iman bhal rasta, moi iman bhal kam kuri thaka, achanak para ami la life te ene happen hoi jaise. Hoile bi ami ketia bi piche nakuribo. Moi la life experience eneka hoi jaise moi na. Aro viewers khan, ami kobole mon thaka aji etu ase. Bishi manu khan para ami ke support bi kurishe, bishi manu khan para moi karne bi mon dukh kurina pray te bi, nohoishe koile nijor comments ekla para hoile bi, nohoishe koile bi nijor bhabna mon bitor para hoile kiman manu moi karne bhal karne bhabna kuri dishe, apni khan sob ke bi moi thank you so much. Aro bishi khushi pa moi apni khan ke janai di ase. Aro bi kiman manu khan para ami la opor te chalcha kurishe, nabhabibole bhabna kuri kena, nohoishe koile bi nakura bi kurishe koina bhabna kuri kena, kotha kuri kena, kiman manu para comments kuri kena bhabna kuri dishe, apni khan sob ke bi moi sob bishi thanks moi apni khan ke janai di ase. Apni khan la comments, apni khan la bhabna karne ami age jabole ase viewers khan. Apni khan nathakishe koile moi ekla eku kuribo napare, moi hodai din bi koi thaka nishina. Aji viewers khan, moi la life te enia log pai jaise koi kena moi etu khang para moi thapi kena moi ketia bi nabohibo. Moi la life experience, moi la life te ki happen hoise, etu la story loi kena ami ahibole din te, nohoishe koile ahibole laga time homoi te, nijor bhai khan, nijor sathi khan, enia laga rasta, eneka la dukh, eneka temptation te giribo thaka manu ke moi bachabole koshish kuribo. Etu karne viewers khan, ki hoi jaise, moi apni khan la age te ki mon dukh kuribo dishe, nohoishe koile bi apni khan ke kiman sorom gilai dishe, apni khan sob para ami ke ekjon ekjon para moi ke maaf kuri dibi. Moi la life te moi ke maaf kuri di kena aro bi support kuri dibi. Aro bi ami kobole mon thaka ekta etu ase, bishi manu khan para comments te ami ke koi ase ki sorom nai neki, jor kuri kena. Ha, jor ami ekla nokore, misa koa tu ami ekla nokore. Sob manu bi misa koi, sob manu para bi mistake kore, sob manu khan para bi galti kore. Etu karne ahibole apni la life te nohoishe koile bi, apni laga family opor te nohoishe koile apni laga kam opor te ahibole din te ki log pabo, apni bi kobole napare, ami bi kobo napare. Etu nishina moi la life te enia dukh log paise. Viewers khan, bishi mon dukh bi lage ami bi, hoile bi ki kuribo, par hua etu ke sai thakishe koile moi age kinia jabo. Etu karne viewers, mon dangor kuri kena apni khan la age te maaf mangi kena aro moi age te ki kam kuri kena ahishe, etu la kam moi continue kuri kena jabole ase. Etu karne viewers khan, apni khan la support bishi lagi ase. Moi bia din te bi apni khan kinia support kuri kena ahishe, etu nishina ami bhal rasta te jabole moi koshish kura time te apni khan help kuri dibi de koina aro bi moi norukhi na apni khan ke humble request kuri ase. Kiman Naga YouTuber, ami la brother sister khan, apni khan moi karne bhal bhabna kurina aro bia bhabna kurina kiman manu para bi moi ke support kuri jaise. Thank you so much. Etu kinia ki hoise details la kotha tu moi aste aste apni khan logote sharing kurina jabo. Etu karne apni khan bi mon dukh nokurina, mon short nohoi, matlab mon khata nokurina, mon lamba kurina rukhi dibi. Aro please apni khan bi manu ekta ase koi kena ami ke bhabi di ase koise koile toh, khabole napara la ekta toh comments nakuri dibi. Manu la life te ki hobo najane. Etu karne viewers khan, please, moi aji la toh video toh moi achanak para banai ase. Moi bishi din para moi tate jail para toh moi bishi din para ahi jaise. Hoileo moi laga phone khan napai na thakise. Etu karne moi apni khan ke content banabo napai na thaka ase. Toh itya tak bi moi phone khan ki ki khan eku pa nai, hoile moi adjust kuri na moi jen ten apni khan logote etu result loi kena ani di ase. Hoile bi viewers khan, itya toh moi continue apni khan logote update di kena jabo. Moi laga story ki ase, moi bhal para apni khan ke share kuri na jabo. Kinia mistake hoi jaise, nohoise koile bi kila temptation ekta te moi kinia giri jaise, aro etu piche te jail te bi kinia life thakise, kinika mon dukh te thakise, kinika khushi te thakise na, etu khan sob apni khan ke share kuribo. Apni khan la morom bishi support lagi ase. Morom pra apni khan pra moi ke naphelai dibi. Ami Nabongcha manu ekta. Hoile bi ek din ami bi ekta chinta bon kuribole toh ami ke bi kam ahibo. Etu karne viewers khan, apni khan para tak moi la video share kuri dibi. Ami apni khan la age te moi biya manu, galti kura manu ekta hoile apni khan la age te wapas ahishe de koina aji la video moi khata para etu banai di ase. Kiman manu khan para apni khan skip nakurina sai dise. Thank you so much. Etu video para tak share kuri dibi. Moi continue video story moi sob loi kena ahi thakibo.